Amek i tzemrem ad teẓrem ma d agella tayri terwi d ṣṣeḥ neɣ ala? Ayagi yettban-d deg usuden, mi ara ken-yessuden walbeɛḍ ara teẓrem, ara d-tɛeqlem ma yella asuden-nni d asuden n tayri, d asuden n leḥmala, neɣ d win n tmesxir, 5 dqayeq ad iruḥ. Yella yiwen yesɛa tamdakelt, yessufuɣ-itt, yettḥewwis yid-s yal tikkelt. Ulac anda ur glalzen ara, ulac anda ur tt-yewwi ara. Yiwwas truḥ ad tessiwel i yimawlan-is, i wakken ad asen-tini belli waw, aql-i ufiɣ-d acrik n ddunit-iw, ufiɣ-d argaz ay iḥemmlen ad t-ḥemmleɣ, xaṭer nettat, di nniya-ines, di lefhama-ines, di tmussni-ines, argaz ara yessiwḍen ad yexdem yakk ayen akkagi i texdem d wergaz-agi-ni, yettusemma d tameṭṭut-is, axaṭer ḥaca wid yemyeḥmalen i ixeddmen akkenni. Ar taggara, imi s-tenna i wergaz-nni, atan ad ruḥeɣ ad sen-ssiwleɣ i yimawlan-iw, i wakken ad asen-iniɣ akkagi ad d-heggin iman-nsen, ad mlilen lakked uḍeggal-nsen. Yenna-yas: "Stop, err-itt kan, ḥbes din." Tenna-yas: "Acuɣer?" Yenna-yas: "Ɛni leɛmer texdimeḍ lecɣal-agi kemmini, ulac anwa i m-yemlan belli ticki ilemẓi ileḥḥu lakked tlemẓit d lecɣal-agi i xeddmen, xeddmen-ten akk medden, ad timɣureḍ ad tettuḍ, win i ixedmen kra akkagi mačči lfayda belli atan ad yezweǧ neɣ ad d-yaɣ akkagi tid ukud yexdem lecɣal-agi, ama d tuzuft, ama d ayen nniḍen." Ayagi d ayen i yerẓan ul n tlemẓit-nni, tenna-yas: "Nekk ur nnumeɣ ara akka, ssarameɣ d akkenni d nekk i d taneggarut ara yeɣlin di tfext-ik, u ssarameɣ d akken ur ttilin ara sya ɣer zdat imdanen yettxemmimen am keččini." Nniɣ-d ad nemmeslay ɣef usuden, ihi mačči aṭas i yellan leṣnaf n usuden, ad awen-ten-id-semmiɣ nekkini tura yiwen yiwen. Amezwaru, tasudent-nni neɣ tabizut ara txedmem dagi ɣef wenyir. Asuden-nni ɣef wenyir d acu i d-yessebgan? Yessebgan-d aɛǧab. Yiwen mi ara yeɛǧeb, teɛǧeb-as tɣawsa, anwa i yessudnen aṭas, nekkni neɣ d arrac, ssudunent i yemmatin-nsen deg uqerru, neɣ imɣaren ssudun-iten deg uqerru. Ayagi yebɣa ad d-yini belli nettqadar-iten s waṭas, nḥemmel-iten nnig wulamek. Ayagi nezmer ad nessuden win i nettqadar. Nniɣ-d wagi d asuden n lemqadra, d asuden n uɛǧab. Ihi ma yella yiwen yessuden wayeḍnin deg unyir-is neɣ di twenza-s, yebɣa ad d-yini atan ikcem-iyi ujeǧǧiḍ. L'allergie d-yuɣalen. Nniɣ-d ma d agella yessuden-it deg unyir, yebɣa ad d-yini yettqadar-it akken ilaq lḥal. Ma yella yessuden yiwen amdan nniḍen di leḥnak-is, ɣef leḥnak-is, nettwali belli aṭas i yessudunen di leḥnak, tzemrem ad tessudnem imdukal-nwen, tzemrem ad tessudnem lǧiran-nwen, tzemrem ad tessudnem atmaten-nwen. Mi ara yessuden yiwen wayeḍnin ɣef leḥnak-is, yettusemma ulac d acu yellan gar-asen, d asuden akkagi n menwala. Nezmer ad d-nini mi ara d-nemlil di berra lakked walbeɛḍ, aṭas ayagi ur t-nwala ara, ad t-nessuden di leḥnak-is, ulac aɣbel deg wayagi. Mačči ma d agella msalamen yimdanen, yettusemma atan d leḥram, ilaq ad zewǧen imir imir, ala, ad as-niniɣ asuden neɣ amsalam, wagi neqqar-as amsalam, amsalam akkagi ɣef leḥnak, ulac d acu i d-yettawi. Yella daɣen usuden n umeẓẓuɣ, aṭas ur neẓri ara belli yella usuden deg umeẓẓuɣ. Asuden-agi-nni n umeẓẓuɣ aṭas, d leqraya taɛlayant, aṭas i d-yeqqaren ur neẓri ara ayagi d acu i yebɣa ad yini. Ad iniɣ belli asuden n umeẓẓuɣ d ancad neɣ d tinubga i wakken win akken ara tessudnem ad as-tessefhmem, neɣ c'est un code, ma nezmer ad d-nini, i wakken ad as-tinim belli tebɣamt. Tebɣamt, mačči tebɣamt iɛǧeb-awen, aha, tebɣamt, tebɣam tuzuft, tebɣam ad tesɛum assaɣen isfiyen yid-sen. Ha-t-an ihi, ma yella argaz yessuden tameṭṭut deg umeẓẓuɣ-is, neɣ tameṭṭut tessuden argaz deg umeẓẓuɣ-is, ilaq imir imir ad kaptin belli asuden-agi-nni mačči kan akkagi i d-yusa, yella wayen ara d-yawi, ara d-yesbeɛ deffir-s. Yella yiwen usuden nniḍnin, wagi xeddmen-t aṭas, imawlan sudun arraw-nsen daɣen deg uqemmuc, ma yella llan meẓẓiyit, ulac lɛeb deg wannect-a. Dagi nettwali llant kra n, amek i asent-neqqar, les communautés, ttemsudunen normal akka deg uqemmuc, ma d argaz, tameṭṭut ad tsuden tameṭṭut, yelli-s ad tessuden yemma-s, baba-s ad yessuden yelli-s, neɣ ad yessuden mmi-s. Ulac lɛib deg-s, ulac aɣbel deg-s, u yella usuden d wergaz, n wergaz lakk d tmeṭṭut-is, ayagi d ayen umi neqqar French kiss. French kiss-agi d acu-t? Nniɣ-d, yella usuden n uqemmuc weḥd-s, d amsalam, yella French kiss. Lfrench kiss-agi daɣen yesɛa anamek lqayen. Albeɛḍ n wussan ad nexdem tadwilt ɣef Australian kiss, ɣef rainbow kiss, yella usuden n unẓar, yella win n l'Australie, yella win n Fransa, yella mkul yiwen amek. Wagi ad s-nexdem tadwilt weḥd-s. Ma yella ass-agi aql-i ad d-ttmeslayeɣ ɣef usuden-agi-nni i d-nenna, d asuden n yimi. Asuden-agi n yimi, acuɣer i s-qqaren French kiss? Axaṭer yettwaxdam akken nniḍen, mačči am usuden-nni akkagi iɛedda. Wagi s telqay, d acu i d-ixeddem French kiss-agi, neɣ asuden-agi-nni afransis, xas ulamma mačči n Fransa, mbeɛd ad d-nessefhem acuɣer i s-semman akkagi, xaṭer wagi yettaṭṭaf lweqt-is, wagi yettɛeṭṭil, wagi widak i yettemsudunen akkenni, d wid i yesɛan afrayen lqayen, d widak i yemyeḥmalen, d wid i yebɣan ad ilin jmiɛ. Daymi d-nniɣ seg linna imi d-nebda, yella usuden, yella usuden. Mi ara yessuden argaz tameṭṭut, din ara tẓer ma d agella argaz-agi iḥemmel-itt ad yili yid-s i lebda, neɣ d asuden-agi n 5 dqayeq u tɛeddi, mi t-ifuk akkagi wayen yettnadi, ad iruḥ. Ihi le signe neɣ azamul n usuden-agi-nni n yimi, d ayen i d-yeqqaren, am winna n umezzuɣ, d ayen i d-yeqqaren belli amdan-agi yebɣa ad yili d umdan nniḍen, u wigi ur ten-nxeddem ara yakk d yimdanen. Llan yirgazen, llant tlawin, ad ilin leḥḥun jmiɛ, tteffɣen jmiɛ, zewǧen, ttwaxeḍben, ur ẓriɣ ara nekkini. Nekk s timmad-iw aṭas i yi-d-yettarun, qqarent-iyi-d tilawin: "Acuɣer a Sonia, 10 snin imi zewǧeɣ, 20 sna imi zewǧeɣ, nekk argaz-iw ur yessudun ara, argaz-iw leɛmer i d-yessuden." Ihi ttasment imi ara walint tilivizyu, ttasment imi ara walint tilawin nniḍen ttsudunen-tent yirgazen-nsent. Ihi irgazen i yessudunen tilawin-nsen, d irgazen umi ɛeǧbent tlawin-nni, irgazen i d-yufan une attirance, d aɛǧab lakked wajbad, akka, ɣer tmeṭṭut. Ma yella argaz ur yessuden ara tameṭṭut-is, yettusemma belli ur s-teɛǧib ara, neɣ ur zeddiget ara. Ur d-nettmeslay ara ɣef yirgazen yesɛan rriḥa n ddexxan, rriḥa n ccrab, rriḥa n ccemma, rriḥa ur ẓriɣ n wacu deg uqemmacen-nsen. Ula d tilawin daɣenni sɛant yir tafenda tetteffeɣ-d deg imi. Daymi i d-neqqar, ama d tameṭṭut ama d argaz izewǧen, ilaq daymen ad ssirden tuɣmas-nsen, daymen ad zizgen imawen-nsen, ma yella bɣan ad yili usuden-agi-nni leqqayen i d-yettilin ɣef yimi. Ha-t-an ihi, fkiɣ-awen-d isallen-agi i wakken ad nemmeslay ɣef wayen i d-qqareɣ, amek i ssudunen imdanen. Mazal yella daɣen usuden n umgarḍ, wagini am usuden n umezzuɣ, llan wiyaḍ. Ur bɣiɣ ara ass-agi ad d-iniɣ kullec. Ass-agi uzzleɣ-d, kecmeɣ-d, ɛeddaɣ-d i wakken kan ad ssiwḍeɣ 100 les vues. Apparemment ulac-iten, ayen nebɣu nemmeslay-d, ama d tayri, ama d tuzuft, ama d tasertit, ama d tikuzit, ama d ayen nniḍen, medden ur cliɛen ara, ḥemmlen kan ad ɛemren tiqreɛtin. Tanemmirt-nwen yakk i kunwi d kunemti d aɣ-d-iḍefren. Atan ihi, ssarameɣ d akken ahil-nneɣ i d awen-d-nesɛedda ass-agi irkelli d win i d awen-iɛeǧben. Tura ad tt-id-nekfu s tezlit-agi ḥlawen n Arezqi Belɛaliya. S yis ara wen-iniɣ ǧǧiɣ-awen lehna. Ar tufat.